Yo no soy tu mamá. Mamá, tengo hambre. No. Yo no soy tu mamá. Hambre, tengo hambre, mamá. Vale, vale, no llores. Tengo algo para ti. Mamá. No lo hagáis más difícil. Tengo una misión que cumplir y no habrá cambios. Soy un Microdamus. Somos Microdamus. Que cumplir y no habrá cambios. Algún que otro animal pequeñín, ya sabes. ¡Oh, no! ¡Oh, no! ¿Eh? ¡Oh, no! ¡Auxilio, oh, amigo! No. ¡Salvadme! ¡Voy, Goro, voy! ¡Auxilio! ¡Aguanta! ¡Resiste! ¡Pelos de alambre! ¡Toma! ¡Toma! ¡Oh, no! ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Ayudadme! Voy, ¡socorro! ¡Voy! ¡Toma! ¡Toma! ¡Pelos de alambre! ¡Oh, no! ¡Goro! ¡Quita, quita! ¡Suéltate! Que llevas mis ojos. ¿Quién eres? ¿Qué quieres de mí? Si todo esto no es solo un sueño, dime qué es lo que hicimos tan mal. Mirarte es como verme al espejo. Mirarte es como ver mi maldad. Pero eres real. Eres real. He caído con mi nave en la zona prohibida. Una fuerza desconocida se apoderó de mi módulo espacial y no he podido evitar la caída. Y en este sitio todo es muy distinto. Me asustas, plateado. Todo es mi culpa. Hemos venido a rescatarte a este cementerio de chatarras sin pensar en los peligros que por aquí acechan. ¡No me llevarás! ¡No! Siempre paso el tiempo buscando un lugar, buscando algún amigo, siempre en soledad. Años que no duermo, años sin soñar. Y ahora que ha llegado, no lo dejaré marchar. Seré un buen amigo. Aquí se quedará. ¡No te lo llevarás! Será mejor que nos separemos, Goro. Vale, vale. Si encuentras algo, pega unas voces, amigo. Tú vete por allá y yo buscaré por este otro lado.